Sigurgjörnsson býður þetta út á vagnum, frábær þriggjastega skýta líka. 5 sekundar frá Jón Fer á fólið. Og býður við Skarphéðin, hættir við að fara í skot, þetta er laglega Skarphéðin í yngarsinni. Þetta er þá leikmaður hjá Káur sem þeirra mestar ágjörðar. Skarphéðin, Pálmi, Jakob. Þá Deysson Dorisson, kerir inn að körfinni, sendur boltan út, Jakob opinn í frist. Þetta er allt sem fagur fræðið er upp að búa. Fílíksnum, 24-20. Þar að Deysson missir boltan. Fín vörð hjá Móliði. Dikkratorp keirir inn á körfinni og sjáu hann. Nei, missir boltan. Glæsileg barátta hjá Skarphéðni. Þeir gera það vel, keira tveir tilbaka. Þeir að þá taka betri skot, að skapa með liðsvinnu, opnari skot. Þára Jakob. Nú sjá, hann fer í þriggjastig! Í orði! Þetta er fáránlegt! Þetta er það algjört rúm! Nei, nei, hvað er hann að gera? Brenda Mörvinga, þau fyrir ná honum í gang! Það sem skiptir máli núna fyrir Grindavíkulið er að halda haus. Og þá er það Brynjar. Pálmi með gala bitrist, hann fer að Pálmi Sigurgeirsson, Þetta er flott! 35. Mörvinga, hittir ekki, Káringandir hýla frákastir, Bruna fram, Deysson Dorisson, skjáuði Deysson. Og Þorleifur leipur upp á korfinni, frábær varnarleikur þetta Jón Arnór Stefánsson, sjáuðu sendingur eiga manninum, þetta er náttúrulega fáránlegt mark, Skarphéðinn Ingason skorar. Í staðinn þess að taka þetta eftir einhverja knattæfinga sem skil einhver. Tólstík, og Pálmi, Benedikt verið að dreifa álæðina sína menn, þarna munið að enga Helgi stæli boltanum, Jón Arnór Stefánsson, verið mark! Þetta er náttúrulega geggjast, fristum frá honum Jón. Arnór Stefánsson komið tólstík. Þetta var rosalegt Dormingham. Já, hérna ég er. Þetta er alveg óbóðslega skemmtileg. Því lík sýning. Börnin, þeir eru að jafna sér eftir þetta. Þessa miklu sýning. Og Nick Frostar selur þessu. Kansas City. Gleðinni. Góður ásar. Nú lítið Benedikt að fara að leik. Sjá hvað Jakob gerir. Hann er með fjóra í fristum. Settur hann niður að fynda, sjá hann til ára Helgi, Helga Magnússon í auðvita. Við sjáum að Grindvíkingar verið svolítið þannig að stjórna hraðanum. Káringarnir með að passa sig á því. Þetta er svakalegt. Þetta er náttúrulega rándýrt. Þetta var ekkert í gangi, Arnar bara missir boltan. Og Deysson Dorisson, frábær reyning. Algjörlega glæsilega. Settir frá honum, 46-30. Jón Arnór setur upp, Fannar Ólafsson. Þess er hvergi næri lokið. Arnar Jónsson farinn út í húsinu, ítrekkað enn og aftur í aðleiningu hjá sjúkraþjálfara. Og þá er það Fannar Ólafsson, maður minn, þetta er óvæli. Jón Arnór til varna, Brenton keirir inn á körfinu og sjáu þið Brenton Bálmi! Þvílík, mörg og skotakli. Sjöfting frá honum. Þessi gaur er algjörlega. Deysson. Þá er einhvernig skynsami núna í öllu sínum aðgerðum og er það Deysson Dorisson, þetta er frábært. Hann tekur snúð. Brenton missir boltan út af. Þetta er klaufalegt hjá Grindvíkingum og býðið við á Deysson Dorisson og þetta er ofan í. Óbáslegur hraðinn. Það er rosalegur hraðinn. 57. Jón Arnór Stefánsson kemur upp í boltan. Darri Hilmarsson átti ágæta innkomu í Grindavík. Og Jón Arnór Stefánsson og sjáum við þetta. Þetta er rosalega magnað. Þetta er magnað. 17 stig er að koma með Jón Arnór Stefánsson, sjáu þið hlaupin, sjáu þið reyfingarnar. Þetta er frábærlega gert, þetta er algjörlega frábærlega. Það gæti verið orðið þreyttir, eða verða þreyttir, en það spurði hvort það hafi áhrif á hjólin. Og þá er það bratt orð og hann fer aftur í þristinn. Þetta er algjörlega magnað. Þetta er rugg. 23 geta enn frekar minga muninn, bratt orð. Hann er skynsamur, stillir upp. Og hann fer í skotinn, Brandt og setur á hann í 26, Svali, gamla konan syngur! Það finna sig, hann er 38 í fyrsta leiknum hér í Vesturbænum, 47 í öðru leiknum, hann er komið 26 hér í þriðja leiknum í Vesturbænum. Sjáðu Jón Arnór Stefánsson, þetta er rosalegt! Þetta er magnað! Þetta er frábært, þetta er algjörlega frábært. Sveim er það bara þarna rosaleg. Það er eins gott að pallarnir haldi. Það er stappa, trallað, sungið, grátið. Jakob er að fara að körfuna móti Arnari.
Og Jakob, þetta erfitt skott, frábær, átjátti, Jakob Svíkaður til tvöstig, Arnar Freyr, skottflugga og vallarflugga, þetta nákvæmlega eins, og sjáuði Arnar Freyr, þetta rosalegt, hann setur ofan í, og brotið að það er fjórði veglundi fyrir að hefjast, það er tveggja stiga munur. Og spennið bestinn, sko, við erum að taka, þetta er svo áhuga að vera íþrótt, sko, hér er það að gera þetta, Fannar er á fjóruvillum, Helgi er á fjóruvillum, Jason á fjóruvillum, þeir byrja allir inn á hér, það sem, þeir verða að slaka á í vörðinni, ja, þeir eru að þeirra sterkustu með. 15 sekundi segir sko klokkan, það nægur tími fyrir káveringa, þetta eru listamenn með knötni, rétt eins og grindíkingar. Og Jakob hittir ekki, þetta er eins og að vera að skjóta strax. Og hér kemur skotin, flautukarma, þeir koma á fínandi siglingu, Helgi Jónas. Sjönta og hann fyrir þriggja sig að bótt. Þetta er náttúrulega með lífsins ólega. Einstála því að skrifa eins og hægt er. Þetta er Fannar Galopin. Og sjáu þið þetta, svona að gera þetta. Fannar Ólafsson, sjösti. Hlaðin af reynslu. Þetta er bara eitt stig. Þetta er eitt og aðeins eitt stig. Þá Jason Dorins úr. Spennan mikið, Jason gerir þetta að það, koma upp! 15. Krókur á móti bræði, Villa og Þorleif, hans þriðja Villa. Þessi, Jason fyrir að gera þetta, þetta gera hann bara manna best. Þetta rosalega ókvöldi, komið 15 stig kvöldurinn. Þetta gerir þetta í þessari sterku káðvörn að gefa Brenton opið þriggjastekko. Þetta Villa, hann Villa, farin. Jason Dorisú, er hann að fá sína 50 minnur? Já, það bara hann. Hann er að yfirgefa svarinn, hann líkur kefni. Þeirra 3 mínútur og 49 sekundur eftir, sjáum hvers vegna, sjáum við þetta hér. Arna gerir þetta vel, þetta bara frábært gafrið. Jakob Sigurðarsson, hvað var hann að gera? Rekur þá frá, stillir upp. Hvað galdra káir í þannig fram, fín sending. Brynjar, falleg reyning, rekur bóndan út. Helgi Magnússon, Helgi Magnússon. Smallir þinn yfir, komið sjöftir, hans fyrsti þristur, afskaplega mikilvæða, þetta 2 sekundur verið eftir á skoklingunni, þetta rosalega mikilvæða. Og Brandor, þeir eru þristing og þetta ofan í að Nick Brandor, 31 stig. Hvaða rugl er þetta þessi leikur? Þetta náttúrulega Hann með 3 fyrst í fjórum skotum. 82-70 sér. Þetta algjörlega magnuð sýni, þetta einstak sjó. Rúmar 2 mínútur eftir. Jakob. Og hann keirir inn að garðinni, setja boltan og hann kemur galopinn, hann er stuttur, hann kemur skarpur, Brynjar setur þetta ofan í. Brynjar fyrir ekki, þetta leysíþrótt, þetta ofsalega vel gert á Káringa. Þeir eru allir að leggja sig fram, þetta frábær leggja. 84-77. Sækir hann að frákast og 2 stig, Arnar, á móti Helga. Ofan í Arnar Freyr, 9 stig. Styrk og hugrekki maður, Brenton á móti Jóni, Brenton. Hefur svo ofsinni sér á loka. Þetta einfalt. Þetta einfalt. Brenton. 33 stig. Það munar einu stig í 84-83. Jón Arnór Stefánsson. Fallan sem til varnar. Hann á að skapa. Og Jakob keirir inn á körfinni. Hann sjókla takkar. Hann aftur boltan Helgi Magnússon. Þetta var ótrúlegt. Þetta er það bara lífshættulegt. Það þvílík spennustig hérna. Stemmingin. Hún stigmagnast. Og Jakob. Og hvað fara hann að gera Jakob? 12 sekundur segir skoklukkan. Það verður að verða að keyra korfinni, þeir verða að reyna. Og hérna á boltanum, grindvíkingar! Þeir geta klára þetta í síðustu sókninni. Þeir geta klára leikinn. Leik og skoklukkan það sama maður. Þetta algjörlega upp í loft. Arnar Freyr, hvað það að gera? Brenton Borvingar. Með korfu hér, þá verður það að fara langt beðra leik. Og Brenton keyrir. Og Helgi aflaði þristinn, hætti minn. Og bílurinn. Frábær vartu káir, það er frábær, það er frábær, það er frábær, það er frábær, það er búinn, 84-83, káir ígandi klára þetta, þetta er líður líka, þeir voru ótrúlega nálætti grindvíkingar, þeir líkur sigur mann, þetta er rosaleg, það er vörðin hjá þeim sem vinnur titil enn og aftur, þetta er magna, þetta er með því skröld, Hann mínum verði sem íþróttarétta maður. Þá Íslandsmeistari árið 2009 í þvílíkri dramatík. Grindvíkingarnir voru með boltan. Þeir náðu ekki skoti. Þetta er mikið rosalegasta, segir nokkuð sinni upplifað. Það er grátið hinum megin, hlegið.
KR megin. Hörður Magnússon gerði það vel yfir til þín. Já, Jón Arnór Stefánsson, ég er þetta meðri Sigur Vímunni. Jón Arnór til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Þetta var ríkalega sætt en tæft var það. Já, vá. Þetta hefði ekki geta verið meira spennandi þetta. Vá, wow, man. Þetta var geðvægt. Benedikt Guðmundsson til hamingju með þennan titil. Þetta lítur að vera gríðarlega sætt en þú lítur að hafa verið skelkaður í lokin. Við vorum með tökla haldir á þessum leik. Við lentum í miklu villuvandræðum. Og þeir koma bara frábælega tilbaka í lokin. Þessi betur við náðum að frekka þetta. Á vörninn hefur það í lokin sem að skila þessu. Fílík stefning. Það koma þér einn af öðrum. Leikmenn sem ekki voru að skýta í kvöld. Og síðan koma hetjurnar einn af öðrum. Jason Dorisson. Skarphéðinn Ingason. Pálmi Sigurgeirsson. Jakob Sigurðarsson. Hann gerði vel í kvöld, heldur betur, svaraði kallinu. 22. Algjörlega frábær leikur. Jón Arnór Stefánsson. Helgi Már Brynjar Björnsson. Guðmundur Magnússon, bróðir Helga. Og Darri Hilmarsson. Hann kom líka. Allir, og það sem ánægilegt við þetta líka, það var líði sem var nötta, það var enginn sem var að gera neina framúrskarandi hluti, og allir að leggja eitthvað í pokar, kemur Baldur Ólafsson. Stóri strákurinn, frábærli. Sjáuði kraftinn, sjáuði Baldur, þenur kassa. Kemur Baldur pappi. Hann er eins og Boeing 747 til liðina og hérna Matías Ísland. Og þeir eru allir, þetta sterkt lið, þetta mögnuð liðsett og þetta skiptir máli. Sjáu þetta, sjáu þið stuðningsmennina, hítinn og varlegur í húsinu. Engin gappakátur, þetta er áralegt líka fyrir Inga, þetta er strákuð sem búin að gera frábæra hluti fyrir KR. Þetta er mjög skemmtilegt að sjá þetta. Og hér kemur meistari sjálfur, Benedikt Guðmundsson. Það er ekki leitt að hafa verið tárafarmi í vittalinni við Hörn Magnússon. Já, þessi magnaða körfuboltaþjálfara og Fannar Ólafsson dettur hér inn. Á síðustu stundu, sjáuði tröllir. Þetta er frábært. Sjáuði, hann kann á þetta kanninn, hann kann þetta allt saman. Þetta er frábært. Þetta er rosalegt. Þetta er frábært. Ágjörlega magnað. Með þennan glæsilega titil, hvernig var að lyfta dollunni? Þetta er alltaf allt hópasta sætasti sigur sem ég. Þið lendi 2-1 undir í þessu NBA. Það gerðist eitthvað þá, einhver hugahagsbreyting eða eitthvað slíkt? Já, við hef, Ben og Ingi eru náttúrulega algjörir snillingar sem þjálfarar. Þeir settu okkur hérna á lítið fund á laugardeginum og við fórum kannski yfir andlegt ástand frekar en eitthvað annað. Fórum að hafa það í huga, kannski fyrir tímabili var búið að afhenda okkur 5 titla út af hversu sterk liði við vorum með. Hins vegar er það bara ekki þannig, þú ert að fara að ná í titlana. Við vorum farnir að hugsa þessu vildu, varum hræddir við að tapa í staðinn fyrir bara að hafa hungrið í sigurinn. Það var bara okkur hugafarsbreyting á þessari æfingu og þetta var alveg helvíti dýrlega þetta er hjá Benna Hauka þarna. Ég vissum að gjaldkýrin okkur er mjög annað með þetta. En það vildu allir, það er að segja ekki káringar, það vildu allir að þið myndu klikka. Já, það voru ekki margir sem að vildu sjá byggarni lyfta káringu, nema hann alltaf þessi 2500 manns. Eða hvað það inn í húsinu og það alltaf kannski ennþá sætara fyrir vikið að klára þetta þrátt fyrir að sé 90 á móti.